Evet, öksürük diyerek geçmeyeceğiz sevgili izleyenler. Farklı öksürük çeşitlerinin farklı hastalıklara işaret edilebileceğini belirten Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Bölüm Öğretim Üyesi Profesör Doktor Fatma Sema Oymak, öksürüğün başta üst solunum yolu rahatsızlıkları olmak üzere pek çok hastalığın ortak belirtisi olduğunu vurguladı. Profesör Doktor Oymak, ortaya çıkan belirsiz bir öksürük bazen akciğer kanseri, damar tıkanıklığının belirtisi olabilir. O zaman ölümcül olabilir. Altında yatan sebep ölümcül ise öksürükte ölümcül olabilir değerlendirmesinde bulundu. Öksürükle ilgili haber ekibimize bilgiler veren Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fatma Sema Oymak, öksürüğün kış mevsiminde görülen en sık sebebinin soğuk algınlığı olduğunu belirterek tüm alerjik hastalıklar, nezle, astım, kronik bronşit, sinüzit, reflü gibi kalp yetmezliğine kadar pek çok sebep öksürükle karşımıza geliyor. Üst solunum hastalıkları, akciğer hastalıkları ve kalp hastalıkları da öksürüğe yol açar değerlendirmesinde bulundu. Vallahi öksürük 40-50 tane hastalık var. En çok en sık görülenden en az görülene göre dersek bu mevsimde en sık görülen soğuk algınlığı. Bu nezle, grip, o tür şeyler. Ortalık hastalığı dediğimiz hastalık en çok ama tüm alerjik hastalıklar, alerjik nezle, astım başta olmak üzere bizim ülkemizde ya da dünyada sigara içme sık, onunla birlikte olan kronik bronşit, mesleki maruziyetle birlikte olan kronik bronşit, onlar hepsi öksürük sebebi. 40-50 tane öksürük yapan sebep var. Soğuk algının komplikasyonu olan sinüzit, bunlar reflü, çağımızın hastalığı, şişmanlıkla birlikte reflü de artıyor, reflü. Kalp yetmezliğine kadar pek çok sebep öksürükle karşımıza geliyor. En çok üst solunum yolu hastalıkları ve akciğer hastalıkları ama kalp hastalıkları da öksürüğe yol açar. Damar tıkanıklığına kadar, akciğerde büzülme yapan hastalıklara kadar pek çok şey öksürük sebebi. Öksürüğün tek başına ölümcül bir hastalık olmadığını vurgulayan Profesör Doktor Fatma Sema Oymak, öksürük çok aşırı olduğu zaman kişinin uykusunu bozar. Öksürüğe bağlı kaburga kırılmasından bayılmaya kadar göbek fıtığı, kasık fıtığı, bunların hepsi öksürüğe bağlı ortaya çıkabilir. Öksürüğe bağlı felç bile vardır ifadesini kullandı. Öksürükle ilgili hekimlere başvurmaları, yani aile hekimi olabilir. Öksürük yapan şeyler için de ona bakarsan bu tansiyon ilaçları da var. Yani pek çok şey. Göğüs hastalıkları doktorlarının olabilir, dahiliyecileri olabilir. Hekime başvurmaları öksürüğü olan kişilerin. Öksürüğün süresi önemli. Ne zamandan beri? Ne zamandan beri süresinde en sık akut öksürük olsun, subakut olsun, kronik olsun. Onların çoğunda üst solunum yolu hadiseleri önem kazanıyor. Çok çok nadir ölümcül olabilir. Yani öksürük komplikasyonlara yol açabilir. Yani öksürüğe bağlı bayılmadan başını bir yere vurur. Öksürüğe bağlı senkop diyoruz. Bayılmadan küt diye hasta kafasını bir yere vurur. Ecel gelmiş cihane, baş ağrısı bahane diyoruz ya, ona bağlı olarak hastada beyin kanaması olur. O zaman sebebi öksürük olabilir. Ama öksürüğün o kadar çok fazla komplikasyonu var ki, öksürük çok aşırı olduğu zaman kişinin uykusunu, istirahatini bozar. Öksürüğe bağlı kot kırıklarından, yani kaburganın kırılmasından bayılmaya kadar ya da fıtık dediğimiz durum, kasık fıtığı, göbek fıtığı, bunlar hepsi öksürüğe bağlı ortaya çıkabilir. Öksürüğe bağlı felç bile bildirilmiş ama öksürük eğer hayatı tehdit eden bir hastalığın belirtisi ise bu nedir dersek, bir akciğer kanserinin belirtisi olabilir. Yani öksürüğün vasfında değişiklik, sigara içende ya da ortaya çıkan belirsiz bir öksürük bazen akciğer kanserinin, bazen bir damar tıkanıklığının belirtisi olabilir. O zaman ölümcül olabilir. Yani altta yatan sebep ölümcülse öksürük de ölümcül olabilir.